head keskkonnahariduse omandamist! Keskkonnahariduse informatsioonist ja väärtustest räägib Tallinna Looma- ja Liigikaitse uuringute labori juhataja Tiit Maran. Tere päevast! Ma luban endale omaenda jalanõudest korraks välja astuda ja pakkuda teile väikese mõtiskluse teemal informatsioon ja väärtused keskkonnahariduses. Ja selle alustamiseks ma lähen ajas tagasi. Ja tutvustan teile taolist härrasmeest nagu Aldo Leopold. Aldo Leopold oli Ameerika Ühendriikides üks tähelepanu väärne tegelane, kes alustas oma tööd ressursi haldajana. Ta tundis huvi selle vastu, kuidas ressursid alal hoitaks. Ja kogu selle tegevuse käigus hakkas tal järjest enam tekkima üks küsimus. Ja see küsimus oli miks. Ja ta proovis teatud miksidele vastust leida. Kogu tema tegevus on ja mõttearendus on kokku võetud sellises raamatus, mis ilmus 49. aastal vahetult peale tema surma, Maa eetika. Ja ma toon teile sealt sellest raamatust ühe lõigu. Loodushoid seisneb harmoonias inimese ja maa vahel. Peaaegu sajandipikkusest propagandast hoolimata liigub looduskaitse siiski teo sammul. Jädenemine seisneb enamasti harrastes dokumendipäistes ja konventsionaalses retoorikas. 40. lõpul libisime ikka iga edasipidi astutud sammu kohta kaks tagasi. Tavapäraselt vastatakse sellele dilemmale, et vajame enam keskkonna, ehk siis looduskaitse haridust. Keegi ei vaidlusta seda, et kuid kas on kindel, et üksnes hariduse mahtu on vaja suurendada, võib-olla on midagi puudu selle hariduse sisus. Hariduse sisust on raske leida lühidas vormist õiglast ülevaadet. Kuid nii nagu mina sellest aru saan, seisneb see suuresti järgnevas. Järgi seadust, hääleta õieti, liitu mõne organisatsiooniga, kaitse seda, mis sulle kuuluval maal on kasulik, ülejäänuga tegeleb riik. Kas see valem pole mitte liiga lihtne selleks, et midagi tähelepanuväärset saavutada? See ei määratle õigetega väära, ei kohusta kedagi millekski, ei nõua ohvreid ega eelde muutusi praeguses väärtusfilosoofias. Maakasutuse seisukohalt rõhutab see üksnes valgustatud oma huvi. Kui kaugele selline haridus meid viia võib? Ja kummaline on see, et paar kuud tagasi sattusin ma rääkima ühe Eesti ülikooli juhtiva töötajaga, kes väitis, et kui kummaline on see, et me paneme nii palju raha keskkonnaharidusse, aga midagi ei muutu. Nii et see 49. aastal kirjutatud lõik on tegelikult kummaliselt tänapäevane. Ma siit läheks edasi ja loomulikult Aldo Leopold pärast näitab seda paljude näidete järgi, kuidas ta on pannud palju informatsiooni edasi andmiseks vahendeid keskkonnaharidusse, aga tulemust ei ole. Ja siit ma lähen edasi järgneva mõtleja juurde, Buckminster Fuller, kes on kirjutanud sellise essee nagu Operating Manual of Spaceship Earth. Ta väga rakendab seda mõistet, et kosmoselaev Maa ja ütleb sinna juurde, et üks oluline fakt, mis puudutab meie kosmoselaeva Maa, on see, et ta laekus ilma kasutusjuhendita. Ja aegalt tundub, et see kasutusjuhend peakski olema see, mis on keskkonnaharidus. Et me proovime anda keskkonnaharidus selleks, et õppida mingit kosmoselaeva juhtima. Ja kas kosmoselaeva ja helikopteri juhtimisel on suurt vahet, ma ei tea, aga ma toon ühe filmilõigu siia.
No. Aeg-ajalt jääb tunne niimoodi, et keskkonnaharidus olekski nagu mingisugune programmeerimine, aga erinevalt Maatriksi filmi tegelastest. See, kuidas programme vastu võetakse inimeste poolt, see sõltub nendest vastuvõtjatest ja nende ümbritsevast keskkonnast. Ja seetõttu paratamatult peame ühel hetkel esitama endale küsimuse, et mis on keskkonnahariduse eesmärk. Kas on pelgalt teadmiste andmine või vastu hoopis siiski käitumise muutmine, ja kui me räägime käitumise muutmisest, sellisel juhul me paratamatult peame rääkima ka suhtumise muutumisest. Ja kui me räägime suhtumise muutumisest, siis paratamatult hakkame me ka rääkima sellisest keerulisest maailmast nagu väärtuste maailm. Ehk kui me tahame suhtumisi muuta, väärtuseid muuta, millest see sõltub? Siin on üks graaf toodud, mis näitab väärtuseid, suhtumisi, mis on omavahel seotud ja nende joonte jämedused näitavad neid valdkondi, mis siis mõjutavad meie väärtuseid ja muutumisi. Nagu te näete, pelgalt teadmistel, informatsioonidel on väga tagasihoidlik roll. Suur roll on see, millised on meie gruppi, taustagruppi suhtumised, millised on varasemad isiklikud kogemused, uskumused, sotsiaalkultuurilised tingimused ja loomulikult kontekst, kus need teadmised antakse. Kuidas siis mõjutada väärtus arusaami? See on sageli väga raske, eriti siis, kui need kantavad väärtused ja suhtumised on tugevasti juurdunud, mis tähendab seda, et täiskasvanud inimestel väärtuseid, kui selliseid muuta, on neetult keerukas. Suurim edu on muidugi nende inimeste väärtuste muutmisel, kellel väärtussüsteemid on nõrgalt välja kujunenud, ehk siis lastel. Ja kõige õnnelikum on see võimalus, kui me suudame leida ühe inimese sees nende väärtussüsteemis konflikti selle esile tuua, sest mingil teadmata põhjusel inimesed püüdlevad selle poole, et nende väärtussüsteemid oleksid tervikud. Ja loomulikult inimesed muudavad neid väärtussüsteeme paremini, mis on kooskõlas nende sisemise väärtussüsteemiga, mis toob mind järgmise graafi juurde, ehk siis väärtuste kihid. On olemas sisemised väärtussüsteemid, mis kujunevad meil välja siis, kui me oleme väga varases nooruses ja neid naljalt ei saa muuta. Ja selle peal on teine kiht on see, mida pidevalt mõjutab meie keskkond, meie ümber olevad inimesed, ja erinevad massimeedia väljad. See on oluline meeles pidada, sest see annab meile ka arusaamise sellest, kuidas me saame suhtumist ja väärtumist muutma, sõltuvalt sellest, millises vanusegrupis on inimene. Nüüd siis sellest õpetamisest. See on see pool, veenmine, mis see sõltub kas puhtalt ainult informatsioonist, kuidas seda vastu võetakse, sõltub, et hoopiski mitte. Seal on kuskil olemas motivatsioon informatsiooni andmiseks, informatsiooni vastuvõtmiseks. On see, kuidas see sõnum kohale tuuab, kui sagedasti ta jõuab, kas ta tuleb liialt sagedasti või liialt aeglaselt. Kultuuriline kokkusobivus, taust, milline on selle sõnumi tugevus, milline on tema selgus, kui hästi ta on esile toodud ja kes on sõnumi tooja identiteet, kes ta taoline on, kes selle sõnumi toob. Kas ta on mentor, kas ta on keegi selline, kelle sõnumit usutakse ja võetakse vastu? Ja kes lõpuks on sõnumi vastuvõtja, milline on tema sisemine maailm? See kõik mõjutab seda, kuidas tegelikult väärtust saab muuta ja paika panna, rääkimata kõigest sellest, mis siin ümber on, ja sinna juurde ka nii-öelda see kogukonna surve. Nii siis keskkonnaharidus, ma arvan, et see koosneb kolmest kihist, olulisest kihist, kindlasti teadmised, aga teadmiste juurde tuleb palju muud,
ja sinna juurde tuleb see, mida võetakse kokku sõna all väärtus, kasvatus. Sõna iseenesest on üsnagi kõle, aga sisu on selles, et kuskil emotsioonide ja tunnetuse kaudu tuleb ka tekitada väärtust, mitte ainult informatsiooni anda. Ja sinna juurde kuulub kindlasti väga olulisena veel üks kategooria. See on väärtusruum, sest midagi ei ole teha. Ma usun, et teil kõigil on olnud sellised ilmutusi, kus te ühel hetkel saate sellise ahaa tunde, et jah, see on tõesti nii, see on see, mis on õige kuskil konverentsil olles või väljas liikudes. Ja siis, kui te tulete tagasi oma keskkonda, siis ootamatult te tunnate, kuidas teie ümbritsev keskkond tõmab teid tagasi teie endistesse teadmistesse. Nii et selleks, et uus väärtustunnetus, teistsugune väärtustunnetus saaks pidama jääda, on vaja tuge ja selleks toeks saavad olla sama väärtust kandvad ruumid, sama väärtust kandvad inimesed, assotsiatsioonid, mittetulundusühingud, nimetage, kuidas tahate neid. Veel, vanuse teadmine. Me aegalt kipume väga palju rääkima keskkonnaprobleemidest. Uuringud on paraku näidanud, et kui me lastele räägime liiga palju keskkonnaprobleeme, mis endas kannavad negatiivset joont, arendab see inimestes vanemaks saades välja ökofoobia. Nad suruvad tagasi kõik keskkonnaprobleemid, sest et see on negatiivne. Ehk siis lastele positiivne sõnum, see, mis on ere, see, mis jääks pidama. Üks minu tuttav kursa kaasane ütleb, et looduskaitse on selle kaitsmine, mida me õppisime väärtustama lapsepõlves. Sellel on sügav mõte. Pärast hiljem me võime loomulikult rääkida ka keskkonnaprobleemidest, seda, mis mõjutab neid väärtuseid, mis on meie sees juba paika pandud. Ja nüüd siis edasi August Kailiti juurde. August Kailit on kirjutanud sellise hästi toreda kasvamise ja kulgemise raamatu, Eke Moor, kus on üks novell, mille peategelen on praostoodia talumehest üles kasvanud kirikuõpetaja, kes lisaks kirikuõpetusele tahab harida maad ja tahab harida ka talumehi. Tal on vilja aed, ja ta tahab kangesti, et talupojad ka hakkaksid viljapuid kasvatama. Ta proovib neid talupoistele, ta juba talumeestele müüa, kui talumehed ei taha osta. Siis proovib ta neid tasuta anda, aga ka tasuta ei taha talumehed neid võtta, sest tasuta võttes paratamatult tekib ka mingisugune kohustus, mingisugune side, mida nad ei taha. Ja praostudja leiab siis ootamatult hea lahenduse, ta oma viljapuu aia tarasse lööb augud sisse, paneb sinna labida kõrvale ja enne imet talumehed hakkavad järsku vaikselt tema viljapuuaiast varastama puid ja neid oma talude juures kasvatama. Mis on selle seos keskkonnaharidusega? Aga seos on selline, et looduskaitses me räägime liikumisest info ja arusaamiste liikumisest, mis tulevad ülevalt alla ja alt ülesse. Ingliskeeles bottom-up ja top-down. Informatsiooni on väga hõlbus ülalt alla anda, suhtumist väga keerukas. Väärtusinnangud tekivad ja kinnistuvad kergemini läbi isikliku vaeva ja mõistmise jõudmise. Nii et võib-olla riiklikul tasemel on väga oluline proovida leida neid tarasid, kuhu teha hauke, et inimesed ise tahaksid endale leida oma väärtusinnanguid, mõelda seda, kuidas mõningaid uksi nende jaoks lahti teha, kas nad sisse lähevad, sellest uksest on oma ette küsimus. Nii et ma lõpetaksin selle mõtiskluse siis mõningate järgmiste minu jaoks vähemalt väga oluliste sõnumitega. Ma arvan, et keskkonnahariduse sisu on midagi enamat kui lihtsalt programmide info. Et kui me proovime keskkonnaharidust kasutada selleks, et muutuks suhtumine ja käitumine, siis pelgast programmipõhisest kooliõppest ja seda toetavatest tegevustest paratamatult ei piisa. Suhtumist määrav maastik on väga keerukas. Seal on ka ajalugu, on emotsioonid,
on kogetud, vahetud kogemused, vahendaja isiksus, kontekst, ümbritsevad maastikud. See on kõik oluline arvesse võtta. Maailm on ruumiline ja mitmevärviline. See tähendab, mida rohkem mitmekesisust, oma algastust, oma isiklikku avastamist, seda rohkem on ka võimalusi suhtumiste muutumiseks. Ning lõpuks ka õõnsa kõlaline üks kokkuvõte väärtusünangute suhtumiste kinnistumiseks on väga oluline neid toetava väärtusruumi laiendamine. Aitäh, see oli kõik minu jutt. Kas keegi tahab kaasa rääkida, oponeerida, küsida? Miks see Aldo Leopold oli? Leopold oli Ameerikas, ta on läinud kuidagi... Või sain ma... Ei, Aldo Leopold on sündinud Euroopas või Ameerikas ja seal ka kogu oma tegevuse pannud ja teda peetakse suurel määral tänapäevase loodusfilosoofia aluspanijaks, ehk siis niisuguse evolutsioonilise, ökoloogilise maailmanägemise aluspanijaks. Mina ei tea, aga nimi kõlab väga eestipäraselt. Ilus nimi, kaheldamatult. Aga pole eestipärane? Ei, ma ei ole juurind, aga loodetavasti või ma ei tea, kas ta on eestane vaevalt küll. Võiks ju meile ta kuidagi... ära võtta. No proovime, jah. Ma elan, see nime jutt tuletas meelde seda, et ma elan hästi Läti piiri ääre peal, piiri peal Võrumaal ja kohates lätlasi, siis Aluksne lähedal, see on ilus väike linnakene, siis nemad on hästi uhked selle üle, et kindlasti Katariina esimene oli lätlane, nende pärast pärit. Et me võiks äkki ka kuidagi selle Aldo Leopoldi. Aga ma ütlen, et kes tahab tunda huvi selle tema maa eetika vastu, siis on see eesti keelde tõlgitud ja see on eetika keskus on Tartu Ülikooli juures selle kodulehelt alla laaditava.